in a peaceful place. I wanna go to free my mind. Sitting down looking in trees and Mi cyaan wait when mi reach inna classroom. Because funny mi a come a. Mi cyaan wait fi see principal and principal. Good morning, everybody. Good morning, sir. How everybody doing this morning? Fine, thank you. And how are you? I am wonderful. Today I'm gonna be your teacher, right? Yes, sir. My name is Mr. Jeremiah. Okay, sir. And I hope everybody come to do good today. Yes, sir. This term, because we have lots of people misbehaving. Oh, thank you. I'm trying to say something and you're disrupting what I'm saying, miss. Sorry. It's the first day at school, you know. Now go to the classroom for me, please. Okay, sir. Sure. So when I call unu name, unu come in and I show unu where to sit, right? Yes, sir. The first one I'm gonna start off with, right? Yes, sir. Azura. Present, sir. Sit right there for me, please. Petra. Sir. Is a Petra out there? Yes, sir. Yuh nuh hear mi seh, sir? So talk up, mi can get to hear now. Present, sir. Dat mi seh. Sit down, man. Munchie. Sir. Present, sir. Have a seat for me, please. Shamaya. Shamaya. Present, sir. Okay. Where is Jesse? Present, sir. Sit right here. Rose. Present, sir. Over there, please. Who is Giselle? Is Giselle there? Yes, sir. Okay. Oh, the smallest one in the class. Sit right here. So everyone, yes, could you close the door for me, please? I will be your teacher for this year, right? Yes, sir. My name is Jeremiah. You can address me as Mr. Jeremiah. Right? Yes, sir. So today lesson, we're gonna talk about Patois. Yes, sir. When I say the word Patois, what come to you guys? What come in your mind? Sir, bad language. What? Bad language. No. What come to you? Inappropriate words. No. Not speaking proper English. Well, Patois is like a broken language. That's our language, Jamaican language. Right? Yes. And sir, some people who talk in Patois, they don't really understand English. I'm just asking a question. Not necessary. Most people don't know it. Like, if you don't born in Jamaica, probably you don't understand when we talk. Right? But we born here, so we gonna understand what people is saying. Yes. 'Cause if mi seh, what your name again? If mi seh, "Munchie, go down the road, go buy sitting." You understand what mi seh, don't it? Yes, yeah, go down the road and buy something. Okay, while some people won't understand it. So I'm gonna ask some question in Patois, and I want you guys to answer if you know it by raising your hand. Yes, sir. Right? Yes, sir. So, wah gwaan, Giselle? What is going on? Yeah, very good. What's going on? Right. Mi a go down the road. Sir, can I try? Petra. Sir, a wah happen? Mi a go down the road. Could you translate it into English for me, please? Sir, mi nah go down no road, sir. I didn't ask you if you're going down any road. A wah yuh seh den, sir? Yuh seh yuh a go down di road and yuh siddung inna di same chair, sir. I said if you can translate it into English. Mi a translate it, sir. Yuh siddung inna yuh chair and yuh seh yuh deh go down di road. If yuh waan go long, yuh nuh go long, sir. Yuh nuh haffi tell mi. Mi see yuh a go give mi a hard time in this class. No, sir. No, sir. Mi see yuh gonna give mi a hard time in this class. Sir, yuh seh to mi seh yuh a go down di road and mi fi translate it. Mi seh if yuh waan go long, yuh nuh go long, sir. Yuh nuh haffi tell mi, sir. A yuh a teacher, sir. Okay, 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 Miss Petra. Sir, can I do it, please? Yeah, you can translate it for me. I am going down the road. Look pon her face to nuh, but Very good. I am going down the road. Like she stooge. So, the next one is wah gwaan. Mi seh, mi seh, can I translate, please? Rose, can you answer that for me, please? What is going on? What? Wah gwaan. Sir, can I try? Can you translate it? Sir, can I try, sir? Wah gwaan. Yuh seh it a while ago. What is going on? Yeah, yeah. Mi coulda seh that then. Give me that, Petra. Petra. Mi free fi put on mi grandmother lipstick. Give me this. Yuh know yuh getting out. I don't feel this class is for you, you know. Which class mi fi go, sir? All a mi classmate dem yah, sir. What I am saying, I don't feel this class is for you. Why yuh seh that? Sir, sir, and yuh see, she a carry handbag come a school, sir. A fi mi grandmother. But yuh put all this, sir, I don't know if a special ed or special D or special D. She have on lipstick, sir, and she shouldn't have on lipstick. For slow children, it means for slow children. Yuh see mi slow and a talk, mi a talk fast like unu. Quiet down. Listen me. Just quiet down, children, please. Yuh see how all a dem a provoke mi? Petra. Yuh cut yuh hair for mi? No, sir. A so mi look pon people when dem do mi bad thing, sir. Yuh nah go tolerate this again. Yuh know what? Unu tek out unu book fi mi, please. Oh, yes, sir. Yuh a mek dem tell yuh seh mi slow. And when mi run, mi run fast. Petra, where is your book? Where is your book? See mi book here, sir. Where is your pencil? Yuh dem tek it from mi long time, sir. When mi run, mi run fast. Yuh a give mi a hard time in this class, yuh know. Slow, I think yuh a run. Can I have my pencil? Yuh have extra pencil? Then so she go get pencil. Mi teacher thief mi pencil. As simple as that. So the lipstick is your pencil, Petra? Hold it. Thank you, sir. Yuh can keep it. It look like yuh never have none a yuh yard. Sir, sir, she's Yuh know seh next time, yuh a go send yuh go a detention if yuh nuh shape up in this class, though. Settle down. Settle down. You're talking too much in the class. Yes, man. Settle down. She too much. Fix your chair, miss. Yes, man, she too much inna di class. Every talk somebody talk, di big guy look and a seh sitten too. Petra, settle down, please. Okay, sir. Settle down. So we a go do some spelling this morning, right? Yes, sir. Unu a go write it down on the book, and mi call pon unu, mi need unu fi spell it. Yes, sir. So, Shamaya, hopeful. H O P E F F U L L. Yeah, write it down. Everybody can write it down. Petra, my. My. Write it down. Mi nuh know nobody name so, sir. I didn't ask you if anybody name it. I said to spell my. But yuh, mi tell yuh seh. Spell my. The word my. Petra. Mi nah spell it because mi tell yuh seh mi nuh know nobody name, so yuh a force mi fi know somebody. Wah yuh a joke mi fah? Mi nuh want yuh show mi yuh book, ma'am. Sir, can I try? Giselle, can you spell my? I don't want to hear anything from you. Spell my, Giselle. She joke mi and a show mi her book. Write it down. bout mi slow. Yuh think mi figet? So, Munchie, grow. GROW? Yeah, write it down. Jessie, rest. REST. Write it down. Sir, mi can talk something, sir? I don't want to hear anything from you. Yuh seh yuh a teach wi Patois and mi nuh hear nothing sound like a Patois, sir. We getting to there. And yuh a run the class, is me. Mi just a remind yuh, sir. Cause unu think mi a dummy. Sir, why isn't she writing, sir? When, listen mi, when the class done, anybody nuh have it inna dem book, then wi see what take place. Don't pay her any mind, yuh just focus in your book. So, Azura. Yes, sir. Can. CAN. Okay. Rose. Friday. FRIDAY. Yeah, write it down. Kuya, this a girl a nuh pickney, she a cut her foot inna class and my grandmother seh a bad manners. Petra? Yes, sir. In. I said spell the word in. Sir, can I try, sir? Sir, me. Sir, what's wrong with her, sir? Lord help mi. Help mi inna this a class. Give mi strength. Spell in. Jessie. IN. Okay. Sir, can you try to stop the noise, please, sir? Mek she do what she want to do. Because when time the class over and she nuh have it in her book, she will see what take place. I'm not paying her any mind, yuh know. Oh. Who mi reach now? Mi nuh really familiar with the name as yet, yuh know, but I'm getting there. Giselle, transportation. Sir, can I try? Wait until Giselle finish. This a classroom yah hot, bredda. What you say again? Transportation. You can't spell it? No, sir. Sir, all right, hold on, hold on, hold on. Shamaya. TRANPRO. No, try again. Hold on, just hold on a minute. You have to talk up so the class can hear. Settle down. Sir, I laugh. I said to settle down. Mi can't laugh inna class. Settle down, Petra, please. Please, I'm begging you, settle down. You're distracting the rest of the students who want to learn something. You ready to try again? No, sir. Yuh Petra. Whisper inna a man class. Petra, sir. Transportation. Sir, can I try it again? Me, sir. Transportation, please. Spell it for me. Mi coulda swear dem seh a one taxi name so, yuh know, sir. But mi nuh sure a which taxi, yuh know. Mi can't tell yuh, yuh know, sir. Sir, can I try, sir? Can I try? Go ahead. Sir, TRANSPOTION. No, try again. Try again. Sir, me, sir. Hold on, now mek she try. Sir, TRANSPORTTION. No. Try again. You're getting there now, you miss out just a letter. Try again. So if she miss out here, somebody else can say it. Petra, you're getting, listen me, get up. Get up and stand up. Stand up at the door. Alright, sir, mi will shut mi mouth right here. That you need to do. A because mi sit down so long and somebody else coulda know yuh and yuh deh keep up mi time. A nuh your time, it's my time. And me, I run the class, it's not you. You ready to try again? Yes, sir. Go ahead. TRANSPORTSION. No. Can I try? Hold on a minute. Go ahead. TRANSPORTIONS. No. Go ahead. TRANSPORTATION. Correct. Adora smile and yuh nuh correct her fi stop smile. Yuh never hear she smile before she answer di word, sir. Petra, your word now. So. So. Sir, a who name so again? So. Spell the word so. Which one of the so you talking about? Huh? Which one of the so you talking about? So. As in sew clothes or like attitude so? Attitude so. Oh, yuh get a fine pass inna wah sir deh seh to mi. Mi nuh know nobody name so, so why yuh a tell him seh if a attitude people? Oh, yuh reach inna wah sir deh seh to mi. Hold on a minute. It's not nobody name. A somebody name so, but mi never member di somebody. Di whole a unu deh attack mi and unu nuh know wah mi deh seh. Mi seh everybody, everybody, settle down. Just settle down. Sir. Can you spell it? I am going, I'm spelling it for you and you won't give me the chance. All right. Di girl write inna mi book and mi never beg her write inna mi book. Yuh see dat? A trouble dat she get inna, yuh know, sir. Mi seh, she jump inna, yuh ask mi fi spell so. Mi tell yuh, yuh know, sir, seh mi don't know nobody name so. Mi not talking about anybody name so. Yuh hear wah she seh? If a attitude so, unu think mi a idiot. And none a wi nuh know who name so. 'Cause nobody nuh live up yah so name so, sir. Listen to me. So she get it wrong. Petra, listen to me. You want to take a break outside until you calm down? No, sir. Mi just a So why you raising your voice? My voice supposed to be the loudest in the class. Because and it look like you coming here to beat me off. This term. I don't come in to beat you off, sir. The last term you distract the whole class and you come again this term with it. Mi sorry, sir, but mi just a break down sitting. So what I am saying to you right now, can you spell the word so? But a dat mi did explain to yuh, yes, sir. Spell it, please. Mi tell yuh seh, mi never see nobody name so, 'cause dem never give nobody name so, sir. So no word could never inna di book name so, sir. And mi done, mi final talk, sir. Mi nah open back mi mouth, because yuh nuh know wah yuh a talk bout, sir. Rose, can you spell it for me, please? She's not Rose, sir. Mi always a mix up unu name. Rose, spell it for me now. SO. Correct. Look at everybody mouth. Sir, you can move her from beside me, please. Sir, she insult yuh. Stand up right there, sir. You're distracting the student. Just stand up at the door until you settle down, please. Mi settle down, sir. Can mi explain myself? No, just stand up at the door until everybody settle down. Everybody just quiet for a moment, please. Yes, sir. Yuh see her, sir? Quiet for a moment. Where you going, sir? You leaving the class with me? So everybody settle down, settle down. So you learn your lesson? Yes, sir. If you sit down, you a go behave yourself in the classroom? Yes, sir. Mi always do dat, sir. All right, have a seat. Thank you, sir. A yuh look pon mi and mi start again. After mi give you a chance, you start again. Mi nah talk, sir. So, mi a go call pon unu name right now and unu tell mi wah unu learn. Yes, sir. Right? Yes, sir. Rose. I learned Patois. I learned spellings. What you learn about Patois? Inna Patois, yuh talk bad like Jamaican people. What you learn in Patois? Like, what you can say in Patois and translate it into English? Mi, sir. Wah gwaan. I eat mi window. What is going on? Munchie. Yes, sir. What you learn today? I learned about spellings and Patois. What about Patois you learn? I learned about Patois, like when I said, "Mi a go down di road." Yes. And you translate it into English, "I'm going down the road." Very true. Jesse, what yuh learn about Patois today? Sir, that, sir, that it Carry up yuh chair some more. Dem can get fi see yuh. Come up some more. Yeah. Go ahead. Sir, that if yuh seh mi a go down di shop to buy something, and in English yuh seh, "I'm going to the shop." Okay. Petra, what yuh learn in Patois? Sir, yuh know seh dem two pickney yah seh wah mi wehn plan fi seh, sir. Try find something else to say. Like, if yuh seh, "Wah gwaan?" It mean, "What is going on?" Mi tell yuh seh mi did a learn, yuh know, but a true yuh never like mi, yuh never gi mi di chance. So yuh did a pretend then? Yes, sir. Mi tell yuh long time seh mi did learn. Yuh deserve a clap. At least yuh learn something. Sir, but she act weird, sir. Excuse me, sir. Giselle, what yuh learn in the class today about Patois? I learn about, like yuh seh, gwaan outa door. Seh when inna Patois, inna English, yuh gonna seh, Talk up loud, talk up loud, mek di class can hear. When yuh go, yuh see, like, inna Patois, yeah, yuh gonna seh, "Gwaan outa door." Inna English, yuh seh, "Gwaan out." No. Try again, try again. She seh, try again. Gwaan outa door, how yuh woulda seh it inna English? Go outside. Very true. So, Azura. Yes, sir. What yuh learn today in Patois class? I learned that Patois is a broken language. Yeah. For instance, yuh seh in Patois, "Mi a go do something." Yeah. In English, yuh seh, "I'm going to do something." Very true. And I learned about spellings as well. Okay. So, Tamaya, what yuh learn? Mi get it right. I learned that whenever you say something, there's always a different answer to something else. What dat mean? Break it down, mek mi can understand what yuh mean. Like if yuh seh something, it's in Patois, it's a language. Different way in English. But it mean di same thing. But a true unu waan clips unu seh it properly inna She a learn. She a learn. Give her a clap. She a come along. She a come along. So, what yuh learn, Shamaya? I learned that if you want to. Yeah, what yuh learn in Patois? What yuh can translate then from Patois to English? What's up? Yeah, what dat mean in English? How are you? Okay. So what I am going to do right now, I'm gonna go around. Yuh did ask her? Yuh ask her already, sir? Yes. Yeah. What I'm gonna do right now, I'm gonna ask everybody to identify something in Patois and talk it into English. Okay, sir. Me. All right. Yuh must do it in order, sir. Sir, mi a look pon something. Yeah. In English, yuh seh, "I'm looking at something." Okay. Mi seh? Yeah. Gwaan go wash di dish dem. Yuh, wi go seh gwaan go wash di dish as Jamaican. Go wash di plate dem. Why yuh a talk so like Patois pretty? A go wash di plate, mi hear yuh mother seh to yuh. So stop mek Patois look like it pretty. What dat mean? Go wash di plate. When him seh go wash di plate, it mean go and wash the dishes. She a come along. Unu give her, she deserve it. She deserve it. No. Try something else, please. Mi live wid mi grandmother. Munchie. Go and throw it away. She live a town. Hold on. Mek wi talk to Munchie first. Go tek up dat off a floor. It mean in English, go and take it up off the floor. Very true. Very well. Sir, I learned about it. No. What you can say in Patois and talk into English. Like I seh, go tek up dat same ting deh. In Jamaica, yuh seh, "Go and take that." No, in English? English. In English, yuh seh, "Go and take up that something." Yeah. Yeah. She twang in, sir. her, she seh Rose. Something and she push out her Your time now. But something. Your time now. I just said in Patois, yuh seh di plate broke. In English, yuh seh di plate broke. Break. Or break. Break. Yeah. Mi get yuh again. Yes, sir. Go ahead. Like in Patois, yuh seh dog stop di noise. In English, yuh seh dog stop the noise. Very good. Very good. Petra, you again. Wah, sir? Wah, sir? We are talking about Patois, Petra. Patois, okay, sir. Mi grandmother love seh, "Pickney gyal, stop di noise." It mean, children, stop the noise. So she's coming along, sir. She's coming along, yeah? Shamaya. And yuh did waan shoot mi out of yuh class and think seh mi neva deh, mi neva deh do nothing. Yeah, but yuh showing like yuh don't know nothing. Because mi never care, but now mi care. Okay. Shamaya, your turn. Mi love di class. Go and throw it away. I think yuh said that already, yuh know. No. Try again. Try something else. Yuh waan trick wi teacher? I seh Try something. Go and take up, go take up it. Yeah. Go and take it up. Okay. Sir, mi hungry. Mi feel hungry. Settle down. Yuh go. Mi a gwaan good, but mi Y'all a mek mi get stammer. Settle down, please. Yuh a gwaan good. Just settle down now. Sir, didn't you make Giselle answer a question already? No, he's No, she's gone. You can go again. Like dem seh, inna Patois yuh seh, go take up that. No, we need something different. Pickney nuh play wid mi, yuh know. Like I seh, dat a sitting deh dirty. Inna Patois. Inna Patois. Inna English. Yuh seh that something is dirty. That is Very true. Sir, can I try now, sir? Okay, Jessie. Sammy, mi hear somebody a call yuh down a yuh yard. Tell dem seh class soon over deh fi yuh wait. Sir, in Patois, Settle down now, please. Sir, in Patois, yuh seh, "Turn off the light." In English, yuh seh, "Go turn off the light." Sir, can I try, sir? Try again. Sammy, a wah dat pon yuh head? In English, yuh seh, "Sammy, what is that on your head?" Very true. Petra again. What again, sir? Yuh seh mi fi shut up mi mouth. Say something in Patois and translate it to English. Okay, sir. Mi don't like yuh fi look pon mi so, yuh know, sir. I don't like you looking at me like that, sir. Yay! This is good. Yuh see seh yuh deh laugh fi real, sir. Yuh love when mi talk. Okay, Azura, your turn again. Mi nah touch yuh 'cause yuh went a cut yuh eye pon mi. True mi turn bright Settle down now, settle down now. True mi bright now, she waan touch, gi mi high five. Mi nah touch yuh. Settle down. Why di chicken deh a walk so? In English, why is that chicken walking like that? Very true. So today we're gonna take a break. Yes, sir. For lunchtime. Yes, sir. So we're gonna come back. What's the time now? We're gonna come back 1 o'clock. Yes, sir. Okay. Right? So we're gonna take a break. Okay. Sir, what about our prayers? Yes, sir. We're gonna let Mi, sir. Petra lead the prayer. Mi, sir. Everybody shut up unu eye. We're gonna make sure. A pray we a go pray fi lunch, sir. Yes. We thank the Lord for this our food, the bread from heaven come down on me. We give you thanks, our Father in heaven. Please bless my class and bless my teacher. Amen. Teacher, yuh look pon mi, yuh eye never close. Amen. Okay. Everybody, you can go for the lunch. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. Goodbye, everybody. Hey. Bye-bye. Hey. It's lunchtime, you know. Yes. You can go with your bag. You can go with your bag, man. It's lunchtime. Bye, sir. Hi, sir. Mi nah can help yuh? Yeah. Lunchtime, hooray. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down looking in trees and mountain, how the breeze blow, the river flow like fountain. Birds singing one, one a they're counting. I like to hear the raindrops falling on the rooftop. It put mi mind at ease. Sometime it mek mi lose track. In the countryside, I like to listen for the rooster. Soursop juice with milk, it a mi booster. Pine and ginger, a juice inna the juicer. Put it pon the fridge, mek it chilly, drink smooth, sir. Mi waan fi live pon a mountain top, so no more pagans can ride my back. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down looking in trees and mountain, how the breeze